Iyaro karobae wedding siddi saping siddi tau. Wedding to 10 saping siddi tau. Wedding to 50 saping siddi tau. Tapahang ya? Engka standar minimalna, tapi tidak ada standar maksimal. Jadi minimalna satu ekor kambing untuk satu orang dan bisa satu keluarga, tapi ciddi mi tama asenna. Untuk satu ekor sapi wedding ciddi tau, wedding to pitu tau. Maksimalnya tujuh orang, minimalnya. Dena nawedding yawanero, dena wedding makkeda arua tau, dena wedding. Tette'mi pitu aseng tama. Tapi wedding ciddi saping, ciddi mi tau. Misalna engka pakampi saping. 100 sapinna, nasaba meka makkaroba ciddi saping umesseng. Itu tidak masalah. Magai, karena kurban itu standar minimalnya mi. Makkeda tassiddi sapi wedding pitu tau, tau de'e na mampu. Idi tau sogi aja to pala taccilli okoro pitu-pitu tau. Aja na. Iya, mega to tu. Ya. Jadi standar minimalnya itu. Makanya Nabi Ibrahim itu maggere sapi siaga? 1000 bembe, 100 unta. Nah, karobang. Kurban itu setiap tahun. Dan yang mampu, iya mau mampu, ya ko de na mampu. Kega sa mampu. Iya nengka pappelo, napelo dua buku. Kalasi ni tu ko de nakkaroba. Napelo dua buku siesso. Ya. Iya. Kamega makkoro. Maka dareke. Nasa deje gadui, padahal kadina kobangi. Akkarobaki, usahakan nengka karobata. Satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala zalika minas syahidin wasyakirin, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, pengajiatta ya wettuewe iyanaritu berkaitan tentang masalah kurban. Jadi, saya minta kemarin ke panitia supaya pembahasan kita yang malam ini berkaitan sibawa masalah karoba. Nasaba ini yang dekat. Sitongenna, iya ko melo i lai khususkan karoba, tapi narekko meloki secara umum amalan di bulan Zulhijjah. Nasaba sisala tu. Iyaro karobae salah satu amalan di bulan Zulhijjah. Iya ko amalan di bulan Zulhijjah, tania karoba bawang. Iya nattamaini uleng Zulhijjah, na anjurkangi tau panritata berdasarkan haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan ayat, "Walayalin asr." Jadi, 10 hari pertama itu yang dimaksud adalah 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Aga makanja ipigau ko tamai uleng Zulhijjah, makkedai Nabitta, degaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, semakin dirindukan oleh Allah kecuali amalan yang dilaksanakan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Jadi, misalna, deto nakkeda tau panrita mesti makkoe, makkedami, engka malai sempajang sunna, ipegai sempajang sunnata, Engka to mappuasangi, terutama nanti itu bulan 9 Zulhijjah, hari Arafah. Ko keserana Zulhijjah, puasaki, sunnakangi mappuasa. Sitongenna puasa ko tu dena siesso, tellungesso. 8, 9, 10 Zulhijjah. Ka iyaro 10-na Zulhijjah, esso alleppereng Idul Adha. Iyaro aserana Zulhijjah itu hari Arafah. Iyaro aruwana Zulhijjah, magi 8 Zulhijjah, nasaba iyaro alena pangulutta Nabi Ibrahim, wettunna ipannippi makkaro, isuro makkarobangngi anakna, mimpinya itu di malam kedelapan. Iyanaro mpai ipannippi jolo, tapi dena yakin. Makkeda parenta Puang tongemmu ga iye? Maje nengka anakku isuro ka gerei. Iyako parenta Puang de to nataliwa-liwa. Makkiro. Sehingga dia ragu. Ah, nanti malam berikutnya bermimpi lagi. Ah, nanti ketiganya itu baru yakin betul, makkeda parenta Puang. Ah, makanya di 8, 9, dan 10 itu sitongenna masero lebbi narekko to mappuasa. Tapi iyako de tulle malai iyaro tellue, siddina, okko naserana. Makkeda wasa de nawedding mappuasa te ko esso leppereng, cocok ni. Makanya nasunnakengngi Nabitta, de nato manre, natolo malleppe, nasaba itu sama dengan puasa satu hari. Nah, enatu ampai ko Idul Adhai, aja mo tanre subuh. Aja mi tanre, aja tinung, talao malleppe, polepi malleppe, nappaki manre. Itu disunnahkan. Karena itu terhitung satu hari puasa. Tappuasa ti matu ko aserana, apa iyaro 9 Zulhijjah, puasa Arafah, kebetulan wukuf orang di Arafah. Padilana iyatu puasae, 2 taung dosa nasussu. Dosata sitaung labe'e sibawa sitaung mangoloe. Jadi itu puasa Arafah itu. Jadi jarang tu engka amalan mulle sussu dosa 2 taung. Itu jarang. Iya, makanya taggangkuliangengngi, tapuasangngi ero. Puasa Arafah itu. Kemudian di 10 Zulhijjah nanti masuk. Iya ko mannessaki melo makkaroba, mannessapi ye. Iya ko depa manessa de to nakenna laleng. Iya ko mannessaki melo makkaroba, ada ulama yang menganggap bahwa itu memang orangnya, engka to makkeda sapingnge melo ipake makkaroba. Aja tattobba, aja to takkellu. Jadi iya ko meki makkellu, meki mattobba, akkellu memenni sebelum tama uleng Zulhijjah. Taita memenni makkeda duangngesso melo natama uleng Zulhijjah, kellu atau bani. Ya, kellu. Tapi sebenarnya itu disunnahkan. Nasaba magai? Makkeda wita penjelasanna ko kittae, karena itu berdasarkan hadis Nabi, makkeda Nabitta nasaba iyaro lanro alemu melo isaksikangi karobana. Melo isaksikan. Jadi mannessapi, iyami ko de nannessa, de to. Kemudian, iyaro karobae kan hari Lebaran, 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah, dan 13 Zulhijjah. Disebut tiga hari tasyrik. Tapi iya 13e, engkana tu de nasapaka. Nasaba engka makkeda hari tasyrik itu sampai 12, de nadapi 13. Gangkami 12. Jaji gangkami duangngesso purana malleppe tauwe, sudah habis hari tasyrik. Engka tu penjelasan itu. Ada yang mengatakan sampai hari, 3 hari setelahnya. Makanya ulama itu yang lebih kuat nambil hari Lebaran tambah 2 hari. Tapi iya ko tambah 3 hari, 13, engkana makkeda tidak. Jadi dua pendapat itu. Tapi yang pasti itu hari Lebaran 2 hari setelahnya. Nah, kemudian parenta na manessa ayatna, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Di situ, "Fasalli li rabbika wanhar." Wanhar itu fi'il amr, perintah. Ah, iya ko parenta, wedding mubah, wedding sunnah, wedding wajib. Tellu kedudukanna. Jaji, iyatu parenta ko Korangnge de nasalamana wajib, de. Engka wedding mubah. Kegana perintah mubah? Wa kulu wasyrabu, makan dan minum. Itu mubah. Perintah ro? Yang kedua, perintah sunnah, seperti perintah menikah. Suro te botting, itu sunnah. Tania wajib. Kemudian yang ketiga, masuk perintah wajib, seperti perintah sholat. Aqimi sholat wa atu zakah. Itu wajib. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Makanya perintah kurban, nasaba di situ wanhar, engka makkeda wajib, niga makkeda? Pangulutta Abu Hanifah. Jadi, iyako engka paccarama makkeda iyatu karobae wajib, berarti pendapatna pangulutta Abu Hanifah. Nasaba engka to haddese'na Nabitta, makkeda iyako engka tau nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba na mampumo, maka aja musuro iyatu tauwe maddepperi masigi'na Puang Allah Ta'ala. Falam yakrabanna musallana, suroi mabela pole masigi. Iya ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, podangi aja na nalao masigi. Na bela bawang no iko. Onrona ceccana Nabitta tau de na mampu, tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Kemudian, ini pembahasannya, ini ko di pokoknya. Iyaro karobae wedding siddi saping, siddi tau. Wedding to 10 saping, siddi tau. Wedding to 50 saping, siddi tau. Tapahang ya? Engka standar minimalna, tapi tidak ada standar maksimal. Jadi, minimalna satu ekor kambing untuk satu orang dan bisa satu keluarga, tapi ciddi mi tama asenna. Untuk satu ekor sapi, wedding ciddi tau, wedding to pitu tau. Maksimalnya tujuh orang, minimalnya. Dena nawedding yawanero. Dena wedding makkeda arua tau, dena wedding. Tette'mi pitu aseng tama. Tapi wedding ciddi saping, ciddi mi tau. Misalna engka pada, asenna, pakkampi saping. 100 sapinna, nasaba meka makkaroba ciddi saping umesseng. Itu tidak masalah. Magai, karena kurban itu standar minimalnya mi. Makkeda tassiddi sapi wedding pitu tau, tau de na mampu. Idi tau sogi aja to pala taccilli okoro pitu-pitu tau. Aja na. Iya, mega to tu. Ya. Jadi standar minimalnya itu. Makanya Nabi Ibrahim itu maggere sapi siaga? 1000 bembe, 100 unta. Nakkarobang. Engka naga tau passetangang okko makkaroba. Iyaro. Jadi, ini penting sampaikan ya. Makanya standarnya begitu. Engka to biasa makaleleang. Makie. Naseng iya taungnge lakkaikku. Tau peameng iya si. Akhirnya di, de to gaga koe. Nasa siselleki. Iya kia aja. Tarubai. Iya taungnge lakkaikku, tau pemeng sibawaki. Berarti dua ni tau pemeng. Makkeda de apa ni rulle, magampang. Lakkaitta banna tapatama aseng. Iyaro lakkaitta matu, ko melo'i makkaroba, naniakenni. Makkeda iya karobaku untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Nah, iya lakkaitta itu kedudukannya sunnah ainiyah. Sedangkan untuk istri dan anak-anaknya itu sunnah kifayah namanya. Gugur i nasaba diikutkan sama suaminya. Tapahami? Jadi aja na takkeda, melo tokka tamaseng, de na marigaga. Ko engka dan mampu. Tapi ya ko de, cidimi, aja na takkeda siselleki de, lakkaitta bawanna. Aleda na paccioki okko ri lalenna. Kecuali engka tinja'ta, mesti makkarobaki. Ko engka tinja'. Pak, maderri to tu makkunrai ka tinja'-tinja'. De to gaga ko maderri katinja-tinja. Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi iya to makkarobaki, na ciddimi tau mampu, ciddimi koro satu bagian saja, lakkaitta na tapatama. Tapoda bani lakkaitta, makkeda niakanni untuk istri dan anak-anak. Iya ko lima anakna, ciddi bainena, sibawa alena, kan pitu tau to, tapi ciddi niaseng tama. Tetap dihukumi satu dan semua dapat pahala kurban. Demi napada. De napada. Nasaba satu sunnah ainiyahnya, satu sunnah kifayah. Iya, dena pada kedudukan. Engka to makkutana naseng, de apa paje iya, nahakekaika. Engka to, maga hukumna ro karoba ustaz na depa nihakikai. Iya naje mega tau sala-salangi. Iyaro akikae cicemmi seumur hidup. Hah? Jadi iya tu akikae sunnahnya sekali saja seumur hidup. Iya karobae tau-tau. Wa mega to tu tau naseng, makkiko na jolo, tau pe mangiya si, ako mate. Ako mate. Gak deni jamin to. Makanya paccu bawani. Untuk yang belum diakikah, iya ko engka dita, genna tapake makkaroba. Akkaroba bani jolo. Apa iyaro akikah de natarika. Iyami karobae mutlak harus di bulan Zulhijjah 10, 11, 12, dan 13. Okkomiro, iya naliweng iyaro, taniana karoba. Makanya ko meloki hakikai, palio banjo hakikai, makkeda makkaroba bana jolo. Pura pi matu, laba pi matu nangka anakta tapabbotting, alini sapi, nappa tagere, taniakangi gere akikah, nappa tanre mappabbotting, jaji. Aja motoki okko allonna sapingnge makkeda akikana, Mbo, nabottingnge. Aja mo, itu. Ini akka bawani, pada bani paggere, makkeda depa je tu ni hakikaika. Paccobanna ako tu he. Suro anu bani, gere akika nia tu, nappa tanre mappabotting. Jaji, lette bola baruki na maggere bembeki, tagere di bembe e, niakangi untuk potongan akika, untuk aleta, nappa tanre lette bola baru. Dena marigaga. De to na mutlak makkeda harus pa yakkibuareng undangan, diundang kepada semua masyarakat Pasetangan untuk datang dalam rangka acara akikah. De to. Aja na, de to na ditappa ulu naga. De to. Kama hake kakama siana kada igondolo batu tau. De to. Jadi, ya, tepangnya, ini iyaro akikah disunnahkan sekali seumur hidup. Paham ya? Jadi makkeda, "Wae, me apo ka sedding passamangi?" Magampang. Ko meki mappassamang, talai dua aseng. Okko tu sapingnge. Talai dua aseng. Tapi tapodangi Pu Imang paggere, makkeda ciddi bagian untuk akikah, ciddi bagian untuk karoba. Wedding, iya mi ko de nullei Pu Imang makkeda pekko sia nia'na iya sigaru-garu. Pada, apa diu, Pak biasa to timange pusi nasa, aga na nia'na. Poda banni makkeda iye karobana nyanu, iya akikana nyanu, selesai. Wakiro, jadi wedding. Aja na tamala saulu makkeda, alai dua bagian, makkeda ciddi bagian nasaba napalaba pangulutta Imam Syafi'i, wedding mahakeka tauwe dengan mengambil satu bagian dalam satu ekor sapi yang nilainya tujuh orang. Bara'na meki mahakeka, na de taggere bembe, okkoki paggere sapingnge lo, na de tulle melli siddi saping. Ciddimi bagian to melo mala, tasuro teggere akikai, nappa tala siddi bagian. Itu boleh. Makanya dari situ ulama membolehkan bahwa ya ko maggere matu te podangi, alenga dua aseng. Satu masuk akikah, satu masuk kurban. Magampang. Siaga je nawaja te ko Pasetangan Bapak lima sempo? 2.300.000. Eh? 2 juta. Dan ada pimo umuru'na. Aja lalo na Pabbalu sapingnge mitala ukurang. Kammami mappalaku, makkeda engka nadikna. Hati-hati. Iya ko iya lebbi remmui sisala 300 e sebbu daripada de nessa. Iya. Hati-hati ki. Apa iya ko tagere na de nadapi umuru'na, sepakat ulama fikih de nessa karobana. Siaga umuru'na? 2 taung. Iya. Jadi hati-hati aja takkeda engka nadikna, iya tu adikna sapingnge magampang. Gitu. Iya. Makanya hati-hati, perlu ki hati-hati di kurban ini. Iya. Jadi aja takkeda malampe ni tanru'na, tania riala dasar. Iya. Jadi ko iya lebbi mui ko maraja-raja. Makanya sitongenna, iya di tau mampu-mampu e. Aja na takkeda bagi pitui, aja na tamessengi. Tamessengi engka dua tellu iya tau mampu-mampu ro wisseng. Maderri na bage 12 karobana. 12 sapi nagere, maggere tu ko Sengkang, maggere tu ko Bone, maggere tu ko kamponna, maggere tu ko Kalimantan, maggere tu ko Pangkep, maggere tu ko Maros. Iya kadang ke keluargana koro nakiringeng sapinna, kadalliang sapi sidio ko tu, jaji natala makkoro. Iyaro tau mampue. De namarigaga. Jaji de to namutlak patu makkeda ko ki riyolona sapingnge tetto mako nappa igere, de. Iya ko sunna kurban, idi gere i sapi karobata. Sikanja-kanjana. Idi gere. Tapi iya ko sala-salangi pekoni. Mitau itu. Ah, iya natu ampai imangnge isuro. Apa imangnge pura naggurui. Imi ko makkedaki namoje imangnge wita de to namajetta. Laoni makkutana. Laoni makkutana, makkeda aga ibaca. Itu. Magampa tapabbicara gini. Magampa moto. Iye untuk karobaku, aleku. Tatarimai po karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Iya, iya ko makkeda malampe ladde tu de maka sibekko akkeda mani, karobaku sekeluarga. Gereni. Ini kan makkiro. Tapi maderri mega tau mitau maggere. Nah, iyanatu nisuro tauwe. Ah, makanya biasa iya tu ya, Pak, de metowani, uwoki pasanna de ulle mapala maneng. Ko apalagi ko genna ni asera 10 sapi, suro kireng asenna. Iya. Jadi lodongengi nappa ibaca, tacciddi-ciddi. Ipangoloi, pangoloi jolo. Hajja'na tauwe. Pura iyaro matu, nappa ibaca, bacana magere, nappa igere. Selesai. Makanja ko engkai hadere punana, tapi de to namutlak engka hadere. Apa pada ero nako makkeda okki Kalimantan monro, nappa maggoro maggere ko Bone, memang matampa pesawat lao Bone. Cappu 4 juta. Iya ko PP 2 juta, na ciddi tu sapi. Mega makkiro. Jadi itu namutlak, apalagi makkokko akan menyameng ke siasa video call. Pona bani kada syuting banna ko tu ko mugere. Kan makkiro. Bisa. Magi na makanja ko irite, makanja ko to hadere, nasaba iya ko melo inagere tauwe, makanja wettu tionroi millau doang. Ah, ko napalenna ni Pu Ima pisono ku yawana lo, tapi jarang itu. Jarang engka paggere taroi pisono ku yawana lo na sapingnge di. Jarang, palenna iyo koro. Itu sebenarnya paling bagus. Palenna iyo koro yawana. De to na mutlak. Makanya mako engkami anunna Nabitta makkeda biasa sahabat aga nataro koro yolo napalenna. Nasaba itu tempat sapi tidak melihat sembelihan. De nitai pisoe. Aja na tuli yasok ku yolona, ah, sakit sija. Ripungi. Wah, ni aja nattengi Nabitta, selengi olokolo. Termasuk ko to maggere na to namega-ega sapi ngigere, aja naipatetto sapingnge ko sideppena nappa igere ko sideppena. Nattengi Nabitta. Itu menjaga perasaannya. Sapingnge lala-lala matanna makko mite sibanna igere, oh, itu pasti malaira tu ko pura, iyanatu natteattui Nabitta memang. Karena itu menyiksa binatang. Iyanaro sitonganna yaseng gere akkadua. Pak depa ni gere ni selengi. Nah. De to gaga ko biasa di. Itu. Iya. Aja tausahakangngi tapabela-belai cedde. Iya ko wedding engka tau tettong na de nitai, na tettong na korotai lawai, nagere iyaro ne. Ka biasa makkitu. Iyo poko iya biasa ko pondok e, biasa suro kada ripu manasiseng jolo. Ripunga maneng, iya ko sera, ripu maneng iya to sera. Pura maneng pi muripu nappa gere tacidi-cidi. Manyameng. Saba iya ko engka igere, nappa engka lala matana tuli makkiro ni makko, mangaru ni mate tu. Iyo, poko pura maneng naripu nappa igere, dega persoalan. Nah, itu anunya. Ya, jadi itu penting. Jadi, iya. Dan saya sering sampaikan, ya, di tugas paggere memang alli memang ni. Saya kemarin pesan, sekarang agak murah. Iya tu makkokkoe masempo ladde ni bangku paggere. Mungkin karena sudah banyak yang pakai sehingga itu agak murah. Engka 400 mani sebbu. Ada kayak Waldemer itu kan 400.000. Yang Turki itu kan banyak. Ya, ko bangku Turki itu asera merek. Ko Turki. Jadi engka tu itu cak garpu. Iya. Masempo mani tu makkokkoe. Ada yang 300-an, ada 300.000. Itu sudah pabrikan, tapi aja taharapi pada bangku tadi makkeda engka banuanna kadega, palasti ni pabbukuna. Iya to. Tapi itu tajam. Iya, matareng. Ya ko ni tete pi sudah pura mi. Tapi aku ipake maggere itu luar biasa. Iya. Iya. Jadi makatareng tu. Jadi ya masempo ke ko pasetang misalnya tai metellian ni mange. Di masigi na ipake. Iya, alhamdulillah, kena pake imangnge, tapi ko paja imatta palettei. Jadi ko makkedaki ale bawang ni, selesai. Jadi itu kuncinya. Jadi usahakangngi iyaro ko makkarobaki matu, iyaronna pisau tataru matareng, nasaba itu supaya de na tersiksa olokolo. Kemudian, iya na penting tu sampaikan. Iya ko karoba dua rupani tu. Engka karoba tinja, engka karoba biasa. Iya ko karoba tinja, engka tau panrita jumhur, walaupun nanti ada yang tidak mengatakan boleh dimakan. Jumhur ulama mengatakan tidak boleh dimakan yang berkurban. Bara'na idi mattinja, nappa makkarobaki, de nawedding tanre daginna iyaro. Mesti tabbageang maneng. Kecuali purani tabbageang, nalaoki massiara koro bolana tauwe, na iyaro napalennakengngi, itu sudah halal. Nasaba lenni kedudukanna. Iyami ko majjanciki, makkeda tini lo bolamu, menasi matu ko lo manre yoko tu, masalah itu. Iya. Jatuh sih. Itu. Deh. Iya, jadi kurban. Kemudian, wedding ga yakkaroba tau matewe? De nawedding. Madosaki ko takkarobangi tau mateta. Iya ko makkeda wedding ga makkaroba untuk tau matewe, wedding. Mangka tau mate me yakkarobang, sapi mi ati yakkarobang. Jadi, pakajaki cedde bicara ogi e, bicara ogi ka e. Jadi aja takkarobangi tau mateta, bembe e nasiba sapinge takkarobang. Gitu to. Iya. Makkeda wedding ga makkarobaki untuk tau mateta, boleh. Imam Syafi'i mengatakan, kalau ada nas, ada wasiat. Selain Syafi'i, itu tidak. Iya ko meki paccioi wedding. Wedding pasigaru tau tuo itu. Pak mega to tu tau manu karoba nasa ya do me sigaru koro. Bahkan ada ulama di kitab itu mengatakan, mestinya kurban untuk orang yang meninggal aja namessa to mate. Baiknya dicampur. Iya. Pak engka to tu tau de na me sigaru. Asa ya de melo koro tau mate. Tidak. Yang sampai itu pahalanya. Ini ka bammi. Saya tuh setiap tahun buka kurban untuk yang diadukan untuk orang meninggal. Saya buka itu tahun ini juga. Jadi usahakan. Ko makkarobaki untuk orang meninggal, silakan. Indo ambo tame tapatama, silakan. Toki asanna. Itu boleh. Nasaba kenri mala dasar. Iya na mega pendapat je. Makkeda Nabitta, iya ko makkarobai Nabitta. Haza min Muhammad wa ali Muhammad wa ummati Muhammad. Kira-kira. Iya karobae untukku. Haza min Muhammad. Wa ali Muhammad, dan keluargaku. Nah, pada waktu itu keluarga Nabi itu banyak, termasuk Khadijah istrinya yang sudah wafat. Ah, iyanaro makkeda wedding maccio, paccio untuk keluarga. Bahkan dikhususkan untuk orang meninggal, itu boleh. Silakan. Jadi, ini penting tentang masalah kurban orang yang meninggal. Iya ko asenna tau matewe ipatama, menurut sebagian besar ulama, itu mesti disedekahkan. Pada mui konna ko karoba tinja, sirupami bagena, sedekahni. Tassidekkani. Ko karoba tinja, disedekahkan semua. Iya ko karoba untuk orang meninggal juga begitu. Kecuali engka carana narubai. Asenna tau tuwe napatama, tapi naniakangi pahalana lokko tau matewe, itu boleh diambil sepertiga. Biasa gangka makkoro. Anakna napatama aseng, jadi ko nak karobamu niakanni untuk nenemu almarhum. Biasa ada begitu. Jadi, usahakan. Kemudian, de nawedding, ya, de nawedding ibalu balulanna sapingnge atau bembe'e, iyatu yakkarobangnge ri sesena tau makkarobai. Ndak boleh. Itu diharamkan. Makkeda, "Wae, monro bangi tu balulanna, jolo-jolo." Tau tamae makkaroba de nawedding nabalu balulanna sapinna. Tapi iya ko talengngi tauwe, na iyaro tauwe malengngi balui, de nakennai laleng idi. Tapahang? Biasana niga malai balulanna sapingnge ko? Pajjamae. Engka to masalah tu. Nabagiaruai daginna. Pitu untuk tau tamae makkaroba, siddi bagian untuk pangapae, salah to iya tu. Salah to iya tu. Tu ndak boleh. Mestinya tabage pitui jolo, purapi tabage pitu, tapodangngi iyaro tau tamae makkaroba memang. Makkeda, "Ye tabe, tausahakangngi nengka wedding tassidekka lokko pajjamae. Apa melo bawami idi tettong." Ha? Alena mani malengi makkeda, "Ya, lengi, lengi." De, aja tabage ruai. Bage pitu bawanni. Saya itu kalau kurban, Pak, itu wanti-wanti sekali. Biasa kan napoda gurutta. Iya ko melo ko passukku-sukkui karobana tauwe na, bage pitui sapingnge, mallolongeng maneng sapi siddi tau. Kega yaseng? Buku arusu'na bage pitu. Aje ataunna, daging kaki kanan bagi tujuh. Daging kaki kiri bagi tujuh. Juku hasna bagi pitu. Atena bagi pitu. Baona bagi pitu. Ibagi pitu maneng. Jadi sininna rotae pitue mendapatkan potongan sapi secara utuh. Makkomoro bateta? Dena. Namaka gampang, iya naleggana aje riolona, tasesse'ni daginna, nappa tabage pitu. Legga aje kirinna, tasesse daginna bage pitu si, tatala memenni. Legga si matu aje monrinna, panna taleggai daginna tabage pitu si, juku hasna, ilala sibai saliweng, bage pitu manengngi, atena ira ina tabbage pitu, supaya semua satu bagian utuh mendapatkan, aje riolo, aje monri, kiri, kanan, juku has, semua dapat. Makkotoro bukunna, de to nakkeda mutlak. ajena tasiddi bage pitu, de. Yang penting mallolongengngi buku aje, mallolongengngi buku arusu, mallolongengngi buku lekka. Itu bagi tujuh, makanya tu bage namana. Maka gampang, ya ko melo muki masarai. Miki sassebai pasipulu napa makkeda lao ditimbangi, oh, dena, angkana mamma sattu. Mala juku khas 5 kilo dena. 5 kilo. Ah, makanya hati-hati ki di pabbage, pabbage itu mati tanah itu. Iya. Ini penting saya sampaikan ini. Jadi, aja na sembarang tanu, de na pada ko bembe, ka ciddi mi aseng. Manyameng. Iya na bembe pa ciddi mi aseng, idi mani, meki male makkeda ba mia mewala napa tabage ko purai. Selesai. Tapi iya ko saping berat karena pitu ki tamo koro. Nah. Ini ya, jadi upasang memang nih. Kemudian, wedding ga mabbenni, wedding. Yang penting mega mui tau makkaroba ko tu kampongnge sibawa bagiatta mo. Makkeda wedding ga, makkeda magereki essoe baja pi nia bagiang, wedding. Yang penting pura taniakengngi melo mabbagiangngi, na de tasempa, tapabbiring jo, baja pi tabbagiangngi, sangadi pi tabbagiangngi, de namarigaga. Makkiro, tapi iya ko karoba sunnahnya dibagikan dalam keadaan mentah. Aja tanasui tabbagiangngi, isunnakan ya bagian mamata. Iya ko akika, pura pinasu nappa ya bagian. Aja takkeda, siladda siatu nasu, tania urusatta iya tu. Iya. Jadi, aja tanasui, tapi tabageni to, misalnya makkeda, siaga ji ulolongeng iya, makkuye. Tatimbangi dagingnge, iya ko 9 kilo, talai 3 kilo. Tapassalai 3 kilo, tapassalai 3 kilo. Iyaro 3 kilo talai, iyanaro tanre untuk keluargata, weddingngi pabbenni. Kecuali ko tu kampongnge de nasiaga tau makkaroba, na de gaga mega tau de nanre daging, de nawedding pabbenni itu. Mesti ya bagian supaya semua orang menikmati. Tapi ya ko mega mui tau makkaroba, de namarigaga tataro. Engka lalo tau makkaroba 2 tau de nacappu daging karobana. Apa monro pariser i. Nabong ya. Iya, jadi ini penting sampaikan ya. Nah, iyaro. Kemudian, biasa uruntu to ye. Engka makkeda, yang penting puraki makkaroba. Biasa engka uruntu tau pendialasa makkoro, yang penting pura makkaroba. Bettuanganna yang penting pura, namo ciceng mi seumur hidup, de napahang itu. Naseng anakku si matu, baineku si, ya purana, de nakko. Kurban itu setiap tahun. Dan yang mampu, iya mau mampu, iya ko de namampu. Kega semampu. Iya nengka pappelo, nappelo dua buku. Kalasi mi tu ko de nakkaroba. Nappelo dua buku siesso. Iya. Iya. Kan mega makkoro. Maka dareke. Itu. Nasa deje gadui, padahal kadina kobangi. Akkarobaki, usahakan inang kakarobata. Iyaro de namampu makkaroba, kata tau metto de namampu. Pura yakkarobanni ko Nabitta. Nabi itu berkorban untuk umatnya yang tidak mampu. Nabitta maggere bembe, dua nagere, ciddi untuk alena sibawa keluargana, ciddi nagererengngi untuk umatna de namampu makkaroba. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh berat terasa, Rasulullah itu tidak ingin melihat kita menderita. Isininna umatna de namampu makkaroba itu Nabi sudah kurbankan. Ya, aja namasara nyawata, tapegaiwi salawat tellokko Nabitta. Iya. Pura nakkaroban Nabitta, iyaro de namampu, Pak. Engka tonga tu tau kasi de namampu. Tapi saya sampaikan, ini penting saya sampaikan, tapi jangan diambil dasar hukum. Tapi penting sekali. Iya ko de tulle maggere sapi, siddi messengi siddi, tamaki tujuh bagian, Iya ko de tullei bembe telli, tapi sekarang kayaknya bembe lebih masoli ne sapingnge siddi di, siddi bagian. Apa-apa juta ko bembe lebih madenni mopa. Wah, sessa pole ka mita bembe tamu amma. Maka soli tapi 7 juta. Ya kowe. Na maka denni, jadi iya ko saping tama siddi bagian, iya ko de tulle bembe, iya ko de tulle bembe, yang penting engka aga-aga tagere, mappaddaraki demi mendekatkan diri kepada Allah. Tapi itu bukan syariat kurban. Tania syariat kurban, tapi sebagai taqarruban ilallah, untuk mendekatkan diri. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iya ko de mulle na bembe e manu e tona. Magai, yang penting engka tagere okkoro sebagai mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tania syariat kurban. Walaupun engka pendapat, palabai. Iyanatu tomatoatta riolo nase, iya ko iti, miti na jolo. Ko manila mi nak mappunnai manila mi, apa iya ko wettu de mulle gere manilamu. Namo bembe ko engka de to mugere i. Ko makeddi memang ko manu, maladda pa ko sapi. Itu kan makkiro. Jadi makkeda lati memang niyaro tauwe salama mabiccu mopi waramparanna. Iya ko ikhlasi kan karena man lam yashkur qalilan falam yashkur kasiran. Iya ko de nasukkuruki ko ceddei, maladda pa ko megai. Wih, mini tette 10. Hah? Te siana tami seh. Ah, tama pas masuk. Pas masuk waktu Isya ini. Engka kami makkutana. Akkutana memang ni. Deto gaga. Ah, iyaro de gagae lakkainna, idi na makkaroba asetta nappa tapaccio keluargata, anakta kongka. Iya, dena mariga aja na almarhum tapatama idina. Taniakeng, iya, iyaro de gaga lakkainna jandai. Ah, bisa, bisa. Ikutkan anak-anak kita. Tapaccio anakta. Jadi asatta tapatama niatkan untuk makkeda karobaku untuk aleku, istri, aga, anak-anakku dan anak-anakku. Tama, tama tu insyaallah. Jadi tapaccio anakta. Ndak masalah. Kita kan makkeda, wah, harus galakka, ya tidak. Tidak mesti. Ko deni gaga makkoro, asatta na tapatama. Bahkan engka tau panrita makkeda, wah, dipatama lakkai iyaro mate. Kurban ini untukku, suamiku almarhum dan anak-anakku, itu boleh. Silakan. Iya. Jadi itu siddie aga senna, siddie nama, wedding 10 tau tama. Yang penting de tetappu manengi. Iya, karobae untuk aleku, yanu, yanu, yanu. Ah, ndak boleh. Cukup ikutkan saja. Yasengi fardu sunnah kifayah. Ah, sunnah kifayah mani nalolongeng alena. Sunnah maccio istilahna. Gugur i kedudukan sunnahnya karena kita yang menggugurkan. Nah, ya. Jadi makkiro kedudukan. Yasengi sunnah kifayah. Iya ko sunnah ainiyah memang kita. Makanya suami ketika hidup, asenna tama itu melaksanakan dengan sunnah ainiyah. Istri dan anak-anaknya masuk sunnah kifayah. Maccio diwakilkan. Jadi, deto nagaga, kamu paga, kesedding, pakutana tama. Iyaronna, aga senna, makkeda wedding, engka pakutana tama makkeda, bangkai ya, kasapinna napiara, matei, nangka tau melli. Tatanaiwi ero melliangngi. Kapere ga? Kapere ga iyaro melliangngi? Iya ko kapere, tanaiwi, kenri melo na ba ame nagoreng. Iya ko memang panreangngi bale, silahkan. Me panreangngi olokolo, silahkan. Tapi iya ko makkeda me balu yoko padangkangnge, me balu, jangan. Karena itu akan berimbas kepada orang akan makan bangkai. Tatanggung maneng tu dosana. Nasaba idi nonroi pole ponna. Itu bahaya. Kami kan makkoro. Termasuk majjalang petti napala bawi. Ih, biasa to kata ajjalang petti pala bawi. Iyaro bawi nabalui, iya ko bawi balu cocok moi. Apa ko misalnya tatore melli, non muslim yang mengambilkan nanre, kan untuk alena boleh. Ko bawi, tapi assele penjualanna pekkoni. Nasa yellianni bakoro, tapi muattari wae rinung. Iya ko engka sapi makkoro atau olokolo tamate, namelo melli tauwe, mesti perjalasi. Iya ko makkeda meloi untuk balui, jangan. Talemmai daripada mendatangkan kemudaratan. Iya ko mancaji nyonyang, siaga kana pabbalu basso nappa tettama manre Muhammad Rasulullah. Pasti tanaiki inannu maneng matu niga mabbalu. Tapi iya ko makkeda memang mappanreangngi olokolo, bara'na melo miccincangngi, nappa nasu, nappanreangngi bale ceppi. Kan biasa begitu ada sekarang itu. Itu boleh. Nasaba bangkai untuk dimakan hewan. Tapi iya ko tau, oh jangan. Kecuali non muslim. Nasaba engka tu palaba iya di selleng engka aturanna. Tidak boleh memakan makanan yang seperti itu, bangkai yang disembelih bukan nama Allah. Makanya kemarin di Jepang, mega iyaro pendatangnge pole Indonesia, nasa sapimmo, cocok ni sapi, tapi de ni gere la salama. De ni gere. Tidak disembelih, masalah. Digere. Jadi aja to makan sapimmo itu yang bahaya. Itu ampai salama memang iko idi namelli manu, nappa idi gere, nappa tanasu salama. Daripada itu aga senna fried chicken, aga senna ayam geprek. Gitu. De wattengi manre tapi atika ki, anu masalah kamma, de kammana manessa. Iyo ko idi na. Jangan biasakan makan, mengambil sesuatu nasaba mega makkokkoe gara-gara ekonomi, nasa tania to idi. Itu yang bahaya. Iya, pangka pabbalu ayam potong, aja no podangi asenna. Biasa tanai, makkadaka de toro biasa nengka, de toro nengka mate, nasa sale pakkutanata. Tapi biasa naseng akkadaki siaga mate. Tapi biasa nasa de na mungkin de na mate Pak Ustaz. Makanya nasa kongka pabbalu ayam potong kecelakaan, jarang salama. Na tuli mabbalaki, pa iya ko matengngaki mati manue, mapellai. Tolle panasa manrei bolo pajolo, apa mapellai iyaro manue sitanra-tanra. Nekongka mate, tassikota 10 mate, na 10 kota berarti 100. Manessa de, namo aja takkada sarona, namo modala'na de to nadapi. Aga de pi igoreng. Iyappengi menre, matu pini balu. Pa engka mato malai. Laigere matoje naseng, tapi igere mate. Bettuanna mate memani nappa igere. Ah, hati-hati ki. Iya. Na pabbalu ayam potong na ya podanga. De mu podangi asenna. Maddemoi matu. Iya. Iya. Hati-hati ki ya. Jadi iyaro idi ibu-ibu e ko loki pasae, usahakangngi makanja, makanja. Iya ko bale ka de namarigaga. Pade to iya ko bale namo bangkai na yanre to, iyami kolo-kolo makoro manu bahaya. Iya ko bale ka de namarigaga. Iya tu ampai namo tu darana gana ko iya tu agana senna jantunna te na bale ke ko mai. De namarigaga. Iya tu bale. Apa iya keni igere to pa bale manrase ko to manre lure-lure ega pa igere. Na nabi ade de to na igere bale. Itu iya keni igere to pa Muhammad Rasulullah. Napatta na dodongi maggere lure-lure. Iya de to. Iya sapingnge mi manu e, na iya nanu makkero harus diperhatikan. Iya. Jadi iya ko loki melli pa ko pasae, aja tale gampanganna makkeda, iya banna magampang ya de, manre kaki bangkai. Oh, bahaya ladde. Loki tassuro gere, inappa cinampa motu najamai, cinampa. Iya. Itu penting ladde usampaikan. Nasaba de nirisseng. Engka toje makkokkoe nake nakompai. Nawerrungngi. Ka biasa tanaika, pabbalu akkoro. Nasemagi je anakku ya, Pak Ustaz, makko mani bate pengajari, na maka je keddo. Maka je naseng keddo tikkui lautang ai. Kami je tu masalah. Iya. Ternyata pabbalu akkoro anu makalasi-lasi. De nulle nanre wija-wija, de nulle madeceng. Termasuk namotu poleki melli manu, tabissaiwi, namacella mopi waena, tapatamai pabbumbu, najisi maneng iya tu. Najisi maneng. Jadi iyaro ko mabbissa manuki, tapakengngi saringeng, natterru wae enno, darana mitti layawa, mapaccing pi iyaro, nappa tatari pabbumbu, nappa tawette. Na deni jaming okko tu pajjama ayam geprek e, makko tu batena jama. Aja memang tatersinggung ini Pak Geprek e. Lau paringerangi mi, ada Pak, siaga tabalu he. Iya ko 10 tau, lima tau manre siddi manu, lima tonri pertanggungjawabanna matu sori monri. Itu luar biasa, Pak. Hati-hati. Ini nama gampang tu jama-jamannya. Makanya Islam itu betul-betul harus dipahami. Iya. Okko rumah tangga makoto, melliki manu, melliki daging, mesti koi bissai, patterui waena, no, idandangi jolo, natterru waena. Mapaccing pi iyaro, nappa tatari pabbumbu. Iya kokkui bakoro e tabissai, nangka mopa waena koro yawa warnana, warna dara mopa, depa namacinnong, nappa tatari pabbumbu, tagarui, sininna iya tu manu e siddi bakoro, mancaji najisi maneng. Namo igere, karena masih ada najisnya. Tapahami? Manrasa ibu-ibu ya. Iya, deto nagaga. Deto nagaga di. Oh iya. Iya ko terakhir penutup. Iya ko onna makkadaka, iya ko melo gere sapingnge, tangkamo, tangkamo, tettongi okkoro yolona. Jadi kita baca itu kan, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi kemudian illodongi, tillaui, ko napalenna ni pisona ni melo digerei, illodongi, Puang. Tapalamperi sungakku, tasempoiang dalleku, naweddingnga makkaroba tau peang. Itu doa pappalampe sunga narekko meloi maggere tau. Gere kurban. Insya Allah wedding tadapi tau peang tu makkaroba. Minta itu. Ya ko meloi gere, pa mega to tu tau ko meloi gere nasa gere ni. Mabbage pita nangka tau kunru to iya tu. Usahakan ya. Nah, iya. Itu penting saya sampaikan untuk diambil manfaatnya. Dipakkegunai nasaba depa nammitti darana ko tanah itu de nadapi tanah nalettu nappalanna itu. Makkeda engka to je tau ini juga, engka to je tau makkaroba Pak Ustaz de gaga nala, na bagaimana mi de namarigaga. Tapi ako makkeda de nawedding yanre, itu keliru. Magi nangka yala sepertiga, siperempat tellu. Nasaba iya tu siddi karoba, ibage, taggenni 10 asselena. Genni 10 saping iya tu. Pak, makanya Puang Allah Ta'ala, ya ko molenga ciddi wale ko 10. Berarti ko maggere sapingi siddi 10 saping angkane tu. Nakapitu ki oko ri laleng. Tapassuni gare ro pitue. Tannang kamo patellu monroe. Makanya sepertiga. Makitu. Jadi engka metto bagiatta ko tu engka hadiata. Nah, iya. Kira, saya kira, iya no pangolongangi, mamagi-magi na pambarakkai Puang Allah Ta'ala. Itu naga pakutana di, selesai di. Oh iya, sudah tadi yang anu. Oh iya. Iyaro na pajjamai aja na paggenna rua. Pada mi paggere, aja lalo talengi daging mamata. Kedudukannya sebagai paggere. Maka dalengi tabana paggere itu diharamkan. De nawedding tu malolong. Tapi wedding yale daging sebagai hadiah atau sebagai sedekah, demi nawedding makkeda saro gerena, karena itu upah. Tapahang ya? Jamu tamasele di paggere, nasadena tu kata wate. Engka to tu to nasettalengi paggere ulunna, maka to riawa ya tu mana ka ulunna memolengi. Aja, tania ulunna tawana, daging makanja aja talengi Pu Imang. Makanja-kanja sadana mancaji imang. Iya, iya to. Aja na iyaro makkeda iya ko passidakka makanja tu koe makanja e. Ko alena gererangi. De na marigaga, de mi nawedding makkeda upah penyembelihan. Kecuali engka sapaka ki ko pakkamajae, makkeda 2 juta 20 sebbu misalna. Iyaro 20 sebbu untuk panitia dan prosesi pelaksanaan kurban. De na marigaga, okkoro yaleng upah, itu boleh. Tapi upahnya itu istilahnya tania makkeda saro gerena, tapi itu untuk panitia kurban, penyelenggara. Wedding, pa engka to makko tu. Naseng anu bawani okkoro, palebbi bani 20 sebbu. Engka makko tu. Iyana ripake pengurus melli kompe-kompe, melliangengngi anu ta ko tu napake makkaroba, ko tu ko makkaroba matu te. Silahkan. Tapi harus dikasih tahu, makkeda iya tambahanna akko gunana. Nah, itu. Saya kira iyanaro pangolongangi, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.